Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 6, a neu 19 pan 23 ciang. Ngetin ne-in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khol kei un. Ahi zongin ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk zawh lohna mun vantungah note adingin na khol zaw un. Bang hang hiam cihleh na neihsa na kholna mun uhah na lungsim uh zong a om ding hi. Mittang in pumpi meivak ahi hi. Tua ahih manin na mit a cim leh na pumpi bupin khuavak tawh kidim ding hi. Ahi zongin na mit a hoih kei leh na pumpi bupin khuamial tawh kidim ding hi. Tua ahih manin note sunga om khuavak pen khuamial hileh tua khuamial in bangzahtakin mial ding hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.